Ychydig flynyddoedd yn ôl gweithygodd iechyd Claire a bu'n rhaid iddi roi'r gorau i weithio. Aeth hi bron yn gwbl ddall a doedd hi ddim yn gallu symud o gwmpas fel roedd hi'n arfer i'w wneud. Dechreuodd hi golli ei hyder. Mae gan ei mab, Mackenzie, ADHD. Roedd ar ei holi yn yr ysgol, felly fe wnaeth Claire a'i mab ymuno â dosbarth teuluoedd yn dysgu gyda'i gilydd, ac roedd modd i'r ddau ohonyn nhw ddysgu pethau newydd a datblygu eu sgiliau. Doedd hi ddim yn siŵr y bydden nhw'n gallu wneud ond fe rodden nhw bob cefnogaeth i Claire a'i mab. Dechreuon nhw â sesiwn fathemateg a pharhau wedi hynny. Roedd cadw Mackenzie ar y trywydd iawn yn gallu bod yn anodd, ond wrth i amser fynd yn ei flaen, daeth pethau'n rhwyddach. Roedd yn dangos mwy o ddiddordeb ac yn ymgysylltu mwy. Roedd Claire yn gallu gweld y newid ynddo ac yn falch i fod yn dysgu sgiliau newydd. Nawr mae'n gallu canolbwyntio am gyfnod hirach ac mae'n dal i fyny a'i gyd-ddisgyblion. Roedd dysgu gyda'i gilydd yn brofiad a ddaeth Claire a'i mab yn agosach, ac mae'r sgiliau addysgwyd wedi helpu i addysgu Mackenzie gartref yn ystod y pandemig. Nawr mae Claire yn gwybod bod hi'n gallu gwneud pethau mae'r rhieni eraill yn gallu ei wneud. Mae ganddi gymaint mwy o hyder erbyn hyn. Mae Claire a Mackenzie wedi gwneud ffrindiau newydd, ac yn bwysicaf oll, maen nhw wedi cael llawer o hwyl. Mae modd i ti ddysgu sgiliau newydd, beth bynnag dy oed di, i helpu newid dy stori. Yn ôl Claire, os ydy hi'n gallu wneud mae modd i ti i wneud hefyd.